Ingke jotono khulumka ani sai okara chakra tai ani bai dara munai chungo tini ni kok hingkai omo haije kwbangma borokno ano comment hamya hamya khai tongka aboni bagani tini ang o kok no clear khainani bagui mafaikia ang kono madu bisingni bagai hamya sana bo phaya surubini bagai ba hamya sana phaya ani o je agini lai thanda kok no obono ang sanani phaima je ang voice record obono rok to already no khanaima khana o kok hingkai agini sido agini kesam kok 2-3 bosorni kok sabo ke o jaga ano add khairi ruka ke dara abit bai borok sabo lai do ke puilan simenang narno sawono kanati agi borok prothamo walai tongodo yo uko victoria no rok tamni bagai nahari video rok khalai ongo khalai hini gari sakao salai onita khanai phekabong geomono salai no kok banglai tonglai mani borok ingke angbo nijin dara sengke ba hedeba ke kichak oro kok saide jakarbo ting no ani bul tongo ani che tong ang 100 bar ko ani je ang bul khaijak hine ke apurno jeng surubi bai madubi bai kok salaina ang yo madubi no text rok khai ang sorry sandak do ke sorry sanai no kok rok paile jak ke siring sorong gui paika o kok rok ke uskango borok da bir bai salai nai walai ano add khaidu ka ke ani to kok lai thanda khaideba agi ni kok sabo ke norok wan sugui tangka obo uskang ni kok engke sing salai no kicha kok kata kati rok laika ge borok boto ano oni kichu kok hinjak angkai to record khaijak liya do obo personal kok salai ma ba angkai social media rok phaigala khin jongota e sabule saiman omti social media rok viral upload khaijana ko khaine akai bukha bisas borok no ang omo hayang nijer personal wale man social media phainai ko phaine oto borong bepan ke ikota chanso dance di kata tolau kikala kya borok tetam sanan yang asuk bini bagai bang hamya sanan thanlia engke surubi bai madubi jodi chaw video no nai tong hakai norno ang jodi takbo ang norno mapsano jodi ani chai angi tong hakai norok anana khari di obono jotono sanai surubi chunu sanai madubi chunu sanai norok ani mangrok nawai taisa edok ta khali chidi ang norno agi bo sori sandak tau bo taisa sori sano ani sai tong hangkai map khaide di borongni jibono phaikang khai jotono bul khayo waisa jotono bul khayo kebo saimea je ang bul khaya hinei saksano gosimea ang guarantee rime je ang bul khaya ani jibono waisa kono ang bul khaya hinei ke borong jibono laibo phaikang khai kisa to mistake khaine no ke obono ani first mistake obono khaijaka ani galti engka ang bukhabanyo sori sano jotono lukurongno bo sori sano o video ni bukhaktei norok jodi se lukurok bo video no nai tong hakai ano map khaire di ang tayo mo hai kok sitra be kok salia asungno jotono khulumka tirpra sai uklok tong